예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. Imaynalla kashankichis? Piensarerqani kay coro takinanta uj canciontawan chukuytawan uyariymunarqani pero manaña takinkuchu allin kusisqa kasharqani. Ñawirisunchis palabra palabrata kay San Juan pusaqpi. Chikllanin ujmanta pacha ñawirisunchis. Jesús nisqa Monte Olivoman ripusqa chanta chaypi tukuy llaqtamantapis hamusqanku payman. Chanta pay chukuykuytawan yachachisqa chanta chay escribas fariseoswan apamusqanku uj warmita pantachiytawan adulteriomanta kay warmi adulterio kikinpi pantasqa kan nispa nisqanku yachachiy nispa chanta leypaj Moisespaj leyninpi nisqa ch'anqanaykuta ajina warmis chanta Jesusri jallp'a patapi pay dedonwan qelqasharqa chanta paykuna tapushallarqankupuni chanta nisqa kay qankunamanta picha mana juchayojchu kankichis entonces ch'anqay qallariychis chanta pay qelqallasqapuni dedonwan chay pampapi chanta ujmanta ujmanta pacha concienciannejta riporqanku ujmanta ujman chanta qhepakusqa Jesuswan chay warmillawan chanta chay Jesús k'umuytawan nisqa tapurisqa maypitaq chay acusarqasunku chaykuna ama ni pipis condenasunkichu ni pipis Señor nispa nisqa chanta Jesús nisqa chay warmita ripuy amaña juchalliychu kaykama ñawirisunchis. Apaspa chay kawsay chay fue nejtanta ni pipis kapuwanchikchu juchas ichari ni piktapis chanta chay jucha mana kikinchu. Chay munasqanman jina tukuy imapis uj jina chay jucha mana noqa juchallinichu chay juchata mana noqa kawsanichu pay jinachu ajinata piensaspa kanku wakinkuna pero Señorri kay Biblia nejta rikuchiwanchis chay warmi chay adulterio chay ruwan chaynejta chaypi chanta pay wañunanta ruwasqa kasqa chanta chay leyman jina chay pay adulteraspa piensaj ni pipis payta pantachinanta chanta pantachisqanku chay runas chanta tantakusqanku tukuypis parlasqanku chanta apamusqanku chay warmita taripaytawan chanta churarqanku chay monte chaypi chanta picha payta rikuspa payta adulterajta chanta ch'anqananku karqa rumiwan chanta pay yawarta jich'aspa cuerponman chayaspa chay rumi chanta pay ajinata wañunan karqa chayrayku ajinata chay pasaspa chay uj runata adulteriota ruwaspa uj runa chaypi ajinata wañunanku karqa pero kay warmi piensaj manachus jina ni pipis jap'iwanqankuchu nispa chanta jap'isqanku nin payta ajinapi chanta mana noqanchis rikuy atinchischu payta pero paykuna insultasqanku tojasqanku ima payta maqasqanku ajinata pero uj runa nisqa kay warmi apasunchis Jesuspaj ñawpajninman Jesús munakun nin juchasapasta pay a ver tiyachenqachu kawsachenqachu kay warmita mana jina wañuchenqachá nispa chanta apasqanku kay warmita Jesuspaj ñawpajninman ma yacharqankuchu maypis Jesús kasqanta yachachiyniy kay warmita jap'ispa kayku adulterio ruwashajtin Moisés nin ajina jap'ejtinku wañuchinaykuta rumiwan ch'anqaspa qan imaynatataj ninki chay pay yuyasqanku chayta parlasqanta mana pay imatapis niyatarqachu chanta Jesús chay bueno kaspa paykunajta karqa imaynatachus paykuna kutichinankuta chayta yachay munarqa chay ch'anqaykuychis payta pay munakun nin juchasapasta mana jina allintachu nisan kay warmi adulteraspa kan tukuychu ninku payta ch'anqaykunankuta chay ocasionnejta chay Jesuswan yachachinankupaj pay apamusqa kasqa chanta jamusqa kay escribas nisqanku yachachiyniy kay adulteriopi jap'ichikun kay warmin Moisespaj leyninpi nin chay warmista ch'anqaykunaykuta rumiswan qan ima yachachej ima ninkitaj Señor Jesús mana chaymanta uyarinchis imas chayta pero pay nimatapis kutichiytawan chanta pampapi pay qhelqay qallarisqa chanta jatarikuytawan nisqa qankuna ukhupi ch'anqaykuychis kay warmita pitaj qankunamanta mana juchayojchu kankichis ch'anqaykuychis entonces payta chanta Jesús Diospata wawan mana sabidurian runajta jinachu yachachisqan chayrayku nimapis kaspajinmanchu paykuna imatapis pantasqata paypi tariyta chayrayku Jesús nisqa ch'anqaykuychis pichá mana qankuna juchayoj kankichis chaykuna nispa ima niytataj munan chay qan juchata ruwankichis qanpis juchayki tiyallantaj paypis ruwallantaj juchata kay Bibliapi niyta munasan imaynatachus kay runas noqanchis ukhupi uyarejkuna mana tiyapuwanchis allin jucha chay mana kanchu ni pejtapis chay juchata ruwaj diácono allin buenopis kanman jina chay diácono ni jayk'ajchu juchata ruwanman karqa kay hermana allin llimphuchus jina kaspa jinan chay pay manachu ruwanman karqa juchata tukuypis juchatacha ruwaspa kan imataj chay problema. Chay runas llimphuta ruwanku chay, pitaq qankuna ukhupi niykichisman noqa nispa. Chay runa llullakojtin mas allinchu, allin ch'ichi, allin sumaq llimphu runa nispa. Atiyan ajina runa nin. Pero imataq aswan kusa kay kawsaypi? Ni pipis kanchu mana necesitaj Jesusta. Tukuypis creenanchis tiyan Jesuspi. Ima niytataj munan chay? Tukuypatapis tiyapuwanchis juchas, tukuypata. Pero uyariqkuna rikunchis chay ñawpaqmanta chay escribaswan fariseoswan apamusqanku uj warmita adulteriota ruwajta. Yachachej kay warmi pantasqa kan adulterio ruwaspa. Qan yachachej ima ninkitaq? Paykuna nisqanku mana ninkumanpis hina paykuna mana juchayoj kasqanmanta. Allin allin uyariqkuna kay runas p'achata churakuspa kasqanku pakanankupaj chay pantasqankuta tiyapunpis manapis chay faltas ajinata patanchakuspa chay faltas tiyapun chay pantaykunas tiyapun chay maldicionta destruccionta noqanchisman jamuwasun. Kay runas chay destruccionpi jamuspa chay salvananpaj imastacha ruwasqanku. Chay kachamusqa Señor Jesús, chay Juan el Bautistari churaspa makinta Juan el Bautista tukuy juchas ninchis kay mundomanta Jesusman pasapusqa q'ayantin Juan rikuspa jamuqta Jesusta apaynarqa qayna churasqanta makinta q'ayantin día Jesús qayllaykamusajtin nin kay ujyan Dios tataqta jina qhechuj juchasta kay mundo ukhumanta. Tukuypis juchallinchis kay mundo enteropi kay kawsaypi. Señor Jesusri Juan el Bautista churaspa Jesusman makisninta chay juchanta kay mundo enteromanta pasachispa kan Jesusman. Chanta chay Señor Jesús watejmanta jamuspa imanintaq Juan el Bautista nin kayman jamuspa uywanpis kanman jina chay corderitun jina Dios tataqta kay qhechuj juchasta tukuy mundomanta. Ajinata nispa narqa. Mana pay as noqanchis kawsanchis mana juchayojchu kan mana juchanchis kasqan mana kasqanrayku sino juchanchis kasqanrayku Jesús wañuspa kan pay pichaspa kan llimphuchaspa kan noqanchista santo ruwawanchis. Noqanchis astawan yapasunchis chay picha juchata ruwan chay tiyan juch'iy jatun juchaspis ari tiyan chay wakin llullakunku allinta chayta parlajtin exageranpuni chay llullakuykunas jatunyachin parlajtinpis chay atiyanpuni runas llullakojkuna mayqentaj chay tiyan runas llullakojkuna allin serio kay sociedad ukhupi jina kay kawsay ukhupi. Kay picha vengakunku chaykuna llullakunku ajinata ninchis. Noqanchis ni jayk'ajchu juchallinchis chay llulla allin uj problema ajina kanan nispa ñawirispa kay Bibliata allin interesante kay ñawpaj ocasionpi Dios tata qon chay 10 mandamientosta. Chay 10 mandamientos Dios tata dedonwan qhelqasqa kasqa chay rumi patapi. Dios tata qhelqasqa iskay kutita dedonwan. Ñawpajpi qhelqasarqa chay dedonwan chay tabla chay rumipi qhelqasqa dedonwan. Chanta mana kapunkichu Dios mana waj Dios tatasniy kanqachu mana chay idolosmanpis k'umuyunkichu mana qan Dios tataj contranpi sayarinkichu Ajinata qhelqasqa chay chunka mandamientos nisqata. Ay, chay runas chay chunka mandamientos nejta phirisqa kanan karqa. Chanta iskay qhelqaypi kay ley qhelqasqa chay chay ujninri chay qhelqasqapi chay juchamanta imaynatachus mana kapunawanchispaj chay warmi chay pantachikusqa chay chay letra mana chay letrata pay qhelqasarqa kay warmi wañunan karqa ch'anqasqa wañunan karqa. Allin sumaj imataj entiendechiwanchis noqanchis juchasapas kasqanchista. Chanta Señor Jesusri chay qhepanpi imatataj qhelqasqa chay ley nisqa graciamanta jatun munakuymanta chay kawsachiwanchis chay nejta pillapis kachun pichá mana rejsinkichis chay graciata chay munakuyta chay qhatatisqa kanqa chay juchaman ajinata tiyaspa chay chanta chay uj rejsispa chay qhelqaspa Señor Jesús chay ley gracia nisqamanta wakin ninku juchay perdonasqaña chay warmi kunan ch'anqasqa kashan apachimusqa chanta Señor Jesús mayqentaj chay razón qhelqananpaj paypaj ñawpajninpi chay qhelqasqa kasqa chay mashkha horapichus mana yachanchischu pay apamusqa kasqa ari ch'ichi kanki pay paypaj kawsanrayku wañuchinanchis tiyan ch'anqaykunanchis tiyan nispacha chejnikorqanku chayri thojyaykorqanku imacha ajinata pay apasqa kasqa. Chanta tarinakuspa Señor Jesuswanri imaninkitaj yachachej kay warmi pantachisqa kasqa chay adulterio kikinpi Moisespaj kamachiynin niwayku chay rumiswan ch'anqaykunaykuta ajinasta qan imaninkitaj chayta chay escribaswan fariseos nisqawan tarinankupaj chay Jesús imaynatachus ninanta Jesús nin noqayku ch'anqaykunaykita pero pay salvaj jamun nin ima imaynataj kanman chay ch'anqaykusunman chay y nin mana juchayoj kasqanta pay chay leyta chay pantaspa kan jaqaypis imaynatachus kay kanman chanta Jesús paykuna piensarqanku iskay kananta ch'anqaykunki ama ch'anqaykunkichu nispa pero Señor nin ajinata mana noqapis condenaykichu allin manas creena jina ajina salvación noqanchispaj pay as wañusqa kanan karqa pero Señor Jesús pay chay warmi condenacionmanña ripusarqa chanta Señor Jesusri qhelqasqa kan chay iskay kutipi chay primerito chay chay jallp'a patapi qhelqasqa kan chay chunka mandamientosta pichá mana juchayojchu kan chay ch'anqaykuychis kay warmita qallariychis nispa chay palabra siminmanta Jesuspata llojsisqa nigrirninman paykunajta chayasqa chanta kay runas piensarqanku paykuna ma juchayoj kasqankuta chayrayku paykuna piensarikusqanku paykunapis juchayoj karqanku chanta p'enqakuspa chay rumita saqespa ujmanta ujpanta ripusqanku ma yachanchischu chanta Jesusllawan chay warmillawan kasarqa chanta Jesús nisqa warmi maypitaj kasanku chay acusarqasunku chay ni pipis kanchu condenasoj ni pipis kanchu ni noqapis condenaykichu ripuy amaña juchalliychu kay warmi cheqanmantapuni adulteraspa jap'ichikusqa chaynejta ni noqapis condenaykichu ripuy ama juchalliyñachu nispa ajinata nejtin pay mana juchasapachu kasqa imarayku Jesús ajinata nin imaraykuchus Jesús Jamusqa chay juchasnejta imaynatachus payta salvasqanta chanta chay juchasmanta pay jamuspa wawasnin kananpaj chay saqespa tukuy chayta pay nin: Ah, warmi, maypitaj kashan chay acusaj kasunki chay, ni pipis kanchu condenasoj, ni pipis. Chay warmi nin: Ah, Señor, ni noqapis condenaykichu. Ah, ripuspa amaña juchalliychu. Chay warmi qhawarikuspa ni pipis karqachu ch'anqaykoj chanta payllawan Jesusllawan kasarqanku. Chay sonqonpi paypata mana kaporqachu chanta piensarikuspa karqani maskhataj agradecespa chay Jesusnejta. Chay warmejta karqa chay ch'anqaykunaykita ima nenqankuchis ch'anqaykuchis nispas nin karqa chanta mana karqa chanta piensaspa pay umanta ajinata k'umuyuspa chay ch'anqaykuspa Jesusta pay kutichispas jina kasqa wasinman. Purispa imatachus pay piensarikorqapis Señor Jesús pay munakuwarqa y rescatawarqataj kay wañuypaj. Kay juchata noqa ruwaspa pay entiendespa pay gracianta qowaspa karqa. Chay pillapis chay runa rispa ñawpajman payman ni pipis condenasqachu kanqa. Chaynejta allin sumaj chay noqanchispaj jina kanchis noqanchis pay suwa pay chay warmi ajina chay wawapis ajina ajinata noqanchis hay veces kawsanchis. Chanta chay Señor Jesús qhawarikuspa noqanchis chay runaswan manaña ujinachu kanchu Jesuspaj ladonpi. Mana chay llullakuy mana imatapis llullakusunchu nispa. Kay mundo ukhupi kawsasanchis. Chaynejta uj llimphupis kachun. Kay runaspaj ñawpajninpi mana llimphuchu kasun mana jinachu. Entonces adulterasunchis tukuypis jamuychis kay barriomanta nispa mana jinachu. Pantasqatachu parashani. As manas jina allintachu parlasani. Dios Tata noqanchis ukhupi yachachiwanchis tukuy imaymana. Ajinata noqanchis rikuspa kanchis kayta qhawarispa kay juchata ari wañusunchis juchanchis nejta chay cruz niwanchis ajinata noqanchis pay kusikuywan pay kutirimusqa kay warmi purispa chay punkuta wisq'aykuspa chayta ajinata qhorqosajtin chanta pay chay almohadan ukhupi imapis kachun pay agradecimientollata siente. Kay agradecenanpaj chay hermanos kanan nisqaman mana noqa adulterachu imaynatataq noqa qhawasanki ajinata ni jayk'aj noqa adulterani chay mana noqa ajinachu kani nispa. Ari chay runas iskaypis kinsapis kanman pero ni pipis adulteraspa noqanchis ukhupi chaynejta chay kawsaspa chay warmi chay adulteriota ruwaspa kutirimusqa chay wasiman pay kutirimorqacha waj kawsayman chay Jesús perdonawan chay Jesús watejmanta perdón watejmanta adulterallaspa ajinata pay kawsanmanchu karqa. Jesús noqanejta wañun noqanejta crucificakun chanta chay jucha Nejta qowan uj salvacionta noqaman. Chayrayku noqanchis ocupaspa kaspa nipipis kanchu piensarikojtin kay nipipis kay planetapi a veces kanchis exageraspa purinchis, a veces padarikunchis, a veces phiñanikunchis, sumajta ruwanchis, a veces pantasqasta ruwanchis, phiñakunchis, nipipis allin sumajchu. Kay kawsaypi kay justicia tiyan kay noqajta imataq kanman allin sumaq nimapis chayta wich'uspa tukuyta chay justiciawan Jesuspata kawsaspa allin sumaq kusa allin bendito imaraykus tukuy noqanchis tiyapuwanchis chay mana noqanchispatachu kapuwanchis allin kawsay sino imaraykutaq juchanchis tukuy ima justicianchispis tiyan ichari imaraykuchus kanchis kay runas kawsaj kay kay patapi noqapis kay ministros pantanku noqa exhortani paykunasta imaraykuchus noqa kani uj kuraj paykuna nejta astawan edadniypis tiyapuwan ama ajinata ruwaychu kay jinamanta ruway ajinata noqa hay veces yachachini noqa ruwaspa kani juch'uy kaspa noqa jinata parlaspa jinata cuentariychis chay tukuy diapis jina vagueakuspa jina pastor nispa noqa mana jinatachu kani ma yachanichu niwankuman chay maykama puntokamachá chay Jesusnejta kay warmi pillapis kachun chay pantasqa chay mana chay dependenchu noqamantachu chay gracia chay podernin Jesuspata rescataspa kawanchis juchanchismanta y ruwachiwanchis uj kawsay bendito kaspa noqanchis rinchis iglesiaman chay karuman waj llajtaman chay kay wata tukukojtin rerqani Indiaman chay iglesia jatun mundomanta chaypi campañata ruwaspa karqani nin chay iglesiapi millones millones kanku allin jatun lugarpi noqa predicaspa karqani uj salón nisqapi chay runas chaypi kaspa wakicherqanku mikhunata paykunapaj chanta 28,000 ovejasta wañucherqanku 2000 ovejas 8000 cabrasta nispa ajinata wañuchisqanku nin ovejasta mana mikhuy aterqanichu chay ovejata wañuchisqanku chay aychata disculparuwaychis mana sina disculpakunaypaschu pero qankuna ma noqa entiendenichu ma entiendenichu qankuna imaraykuchus mana pastorman tukunkichis chayta mana entiendenichu mana noqa inteligentechu kani mana sobresalientechu kani chay pulpituman mayasnichu chay ciudadman rispa chay uj campopi ruwarqani chay parasqaña chanta chay pulpituman chayaspa chay allin sumaq karqa chanta kay tukuy kajkunapi ujchachakorqanku paykuna uyarispa kay palabrata cambiarqanku noqa chayta rikuspa allin kusisqa kasharqani chanta uj sayk'usqa kashan chanta wicharispa avionman chay tiyan ari kan Dios tata noqawan kajtin agradecimientota noqata ruwachiwan kay ratupi noqa tarinakuspa karqani uj presidentewan Africapi chay uj eneromantapacha uj semanata chay presidente rispa kan chay jallp'a ni piwanpis pay tarinakunchu chanta chay hermano wajaspa karqa secretariota. Chay secretariori noqanchista tarinakusunman paywan chay. Chay secretario nin ajina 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 nispa presidente ocupasqa kashan chanta allin fastidio chay watejmanta wajan chay chay secretariori nisqa nisaj presidenteman pay niyta munan kan chay probabilidad nisqa chanta cha wajarqayku chanta secretario nisqa chay presidente arí munan jamunaykichista jamuychis chay uj eneropi rirqayku uj semanata chay presidente pillapis kashan chanta uj semanata ripuspa kan llajtanman chanta rispa noqayku tawa diaspi rirqayku autopi 15 horas laqha laqhamantapacha rispa karqayku chanta riporqayku tutamanta chayaspa karqayku chay llajtaman chanta nispa nirqayku chay presidente mana wakichisqachu kasqa chay jawapi kasharqayku chanta mikhunaykupaj preparasqa mana imaginakunkichischu imaynachus allin sumaq misk'i kasqanta wakichisqanta chanta mikhuytawan noqayku presidente jamuspa karqa ñawpaj tiempopi pay jap'eqasqa salvacionta kay presidente parlarqa chay conviertekuspaña chanta presidente kaspa rispa karqa kay llajtaman chay llajta mejoraspa kan allin sumajta chanta noqayku parlaspa pitaj wañuchin chay presidente Park Chung-hee nisqata noqa asirikuspa karqani kay mundo ukhupi. Kaypi noqayku chay último ajina sumaq karqa ma jinallatachu riychis chanta nispa niwarqayku chay helicóptero privado nisqa presidentemanta chay wawan ama chay helicópteroman wichariychischu kay Africapi chay ñawpaj tukuy imapis antiguo ñawpaj aviones urmaywajchispis nispa chanta noqayku wicharispa karqayku ujman chanta piloto niwarqayku allin sumaq kusalla rirqayku chay uj runawan rirqayku karqayku 20 wicharikurqayku kay helicópteroman 40 minutospi chayaspa karqayku allin agradecesqas sientekurqayku tukuy uj 2 3 4 50 mana kankuchu 20 chanta allin sumajta noqayku chaypi karqayku kay presidente chay salvacionta jap'isqanmanta allin sumaq consciente kasharqa tukuy chay sistema chay chay noqajta edadniy karqa chay Japonpi noqa tarinakuspa karqani noqa 80 watasniyoj kani pero pay astawan viejoyapusqa noqamanta nisqa y ajinata chay Jesuspi pay chay perdón perdonasqa juchan kananta pay jap'isqa chanta noqayku as allinta parlaspa karqayku chanta parlaspa paywan allin sumaq karqa allin kusikuy karqa munayku jallp'ata chanta jallp'ata prometespa kayku chanta nisqa averiguay chay jallp'ata niwasqayku sino noqayku mayqentachá munasqayku uj jatun jallp'ata sumaq jallp'ata allin qayllata qayllapi kajta chanta hermano allin kusisqa kasqa niwayku jallp'a qosqaykichis nispa chayrayku agradecesqa karqani Dios tataman uyarejkuna kay kawsay vidapi kawsaspa imaynatataj kawsanchis allin decepciones chay tormentospis tiyan chay problemas tiyan qankuna t'ijurikuy munankichis karunchakuy munankichis chay problemasmantapis chay Ajina kawsay kanman ichari, pero Señor qowanchis sufrimiento chay quebramiento nisqanta. Pero imaynatacha kay warmi ch'anqasqa kanan karqa? Mana chaytachu munasunchis ichari? Allin huchas tiyan kay mundo ukhupi. May imallapis kachun kay huchas. Kay mana hamuspa Jesuspaj ñawpaqninman nimapis kanchu chay sumaq ruwakunan. Imarayku? Señor Jesús wañusqa crucificasqa kasqa noqanchisman. Ajinata chay huchanchisnejta pay q'epirikuspa kasqa. Huchanchista. Ah, kay palabrata piensarikuspa noqanchis agradecimientowan noqanchis kawsaspa chay llullakuspapis chay malpipis kawsaspa chay hucha kaq saqra hucha kaq pay chay huchanchisnejta q'epirikuq pay hamusqa noqanchis nejta. Noqanchis ukhupi pitaq mana huchan tiyanchu, piqtataq mana huchan kanchu. Dios tata iskay kutita qelqasqa hallp'api ñawpaqpi qelqasqa chay chunka mandamientosta dedonwan. Chanta chay ley ma kaqtin mana cuenta qokuy atinchu chayrayku chay iskay ocasionpiri chay kawsayta qon icha chay leyta pantanku chaykunaman. Entonces ni pipis junt'ay atinchu chiqanmanta chay leyta. Entonces chay primerotupi pay dedonwan qelqasqa chay chunka mandamientosta mana Dios tatas wajwan kankichis, mana Dios tataykis waj kananchu tiyan, chay idoloswan ma parlanaykichis tiyan, Dios tatata munakunaychis nispa. Chanta chay ujnin qelqaypiri chay iskay qelqaypi pay noqa huchaykimanta encargakusaj nispa, mana noqapis condenaykichu, ripuy amaña huchalliychu. Uyariqkuna kay warmi adulteriota ruwaj chay Jesuspaj parlayninri tukuy imatapis noqanchis uyarinchis sonqonchis noqa kayta huchallini nispa. Pero Bibliapi nin Jesús mana condenawanchischu pay encargakusqa huchanchismanta pay llawarninta hich'asqa noqanchis nejta y pay encargakusqa cruzpi noqanchis nejta. Chayta piensarikuspa noqanchis ari cierto kapuwanchis chay problema dificultad nisqa. Chay Jesucristo nejta kunan chay edad ninchis kapuwanchis chay nejta chay mayk'ajkamas noqa chayasaq mana yachanichu. Chayrayku noqa viajani allinta chay chay amigos ninarqa noqa mikhusqayta tukuy imatapis mana kanchu problema chay mikhuna nejta. Además kay avión mejoraspa kan allinta. Chay ñawpaqta noqa wicharispa karqani auto pataman. Chay agradecespa noqa Señorwan uj hatun bendicionta kunan kay San Juan pusaqpi chayta noqanchis chay Señor qelqaspa chay imaynatataq chay chunka mandamientos mana pipis chay mandamientos junt'anak chay Dios tata imaynatachus qelqasqanta. Chay niyta munawanchis Dios tata rescatanawanchis chay huchanchis nejta. Pay wañunan karqa ch'anqasqa chay adulterio nejta. Chay pay inocente kaspaña qhepan. Pay chay huchanchismanta kay historia nejta noqanchis ukhupi ni pipis huchata mana ruwaj kanchu, tukuypis huchallinchis, huchayoj kanchis tukuypis, pero Señor Jesús hamuspa qan huchallinkichu, a ver imaraykutaq mana cuidakurqankichu, mana nimatapis ajinata narqachu, chanta q'epirikuwarqa huchanchista pay crucificasqa kasqa, mana noqanchis llimphuchu, mas allinta kawsasqanchisraykuchu, mana huchallispa kawsasqanchisraykuchu noqanchis adulteros huchawan ch'ichi huchayoj kasqanchis nejta pay mallawasqanchis huchanchista. Chayrayku Jesús niwanchis na noqapis mana condenaykichu, amaña huchallichu, noqanchista ajinata noqanchis kawsayninchista pay guiaspa kan. Chayrayku kay warmi adulteriota ruwaspa, noqa perdonasqaña kani, watejmanta ruway atiyman adulteriota, mana chaytachu nishawanchis. Jesús wañuspa karqa crucificasqa, y ajinata wañojtiy noqa salvo kani. Noqa Jesusnejta kawsanay tiyan, mana noqanejtachu. Chay sonqo noqanchispi wiñan ajinata. Chayta noqanchis yachay atinchis. Chay ñawpaj wataspi Jesús chay juchasninmanta may pampachasqaña. Noqa sufrispa karqani allintapuni juchasmanta, chay Leviticopi sufrispa, chay Hebreospi chanta ñawrispa entienderqani juchay pampachasqaña, perdonasqaña kasqanta. Mana nimatapis ruway atinichu wasipi 2 kutita, 15 kutita, 20 kutita ñawrispa Bibliata, chanta ñawrispa kay Bibliata tukuy kaypis ordenakorqa, chanta entienderqani tukuy juchanchispis perdonasqaña kasqanta. Chanta chay juchanchismanta pampachasqa kasqanchista noqa piensarqani askha kutispi chay juchanchismanta perdonasqaña kasqanchis chay rikhurispa karqa. Chanta noqa chanta chaynata noqa agradecesqa sientekorqani. Chantari noqa iglesiaman willaj kani imaynatachá juchaymanta pampachasqaña kasqayta, perdonasqaña kasqayta, pero chanta chay iglesiapi ancianopis pastorpis juchasapas kasqanrayku, ay maypi juchas, mana chay ajinachu, imaynataj mana juchanchismanta perdonasqa kasunman facilito. Tukuy noqa uj semana ukhupi yacharqani cheqanmanta juchaymanta pampachasqa kasqanta. Chanta sapa sabadopis practicaspa corota, chanta chay tukukojtin chay práctica noqa testificarqani chay problema kasqa. Chanta pastor nisqa juchasapa kasqa chay ancianopis paypata ni pitapis apachinchu, pero chay juchasapa kasqa. Chanta pay chay misionera nisqa, chay misionero salvoson tarinakuspa chanta tukuy imapis ordenakuspa, chanta evangelio nejta llank'ay qallarqani ñawrispa chay Bibliata kunankama. Chanta chay juchanchismanta perdonasqa chay sonqoypi allin kusa kasarqa. Chayrayku sonqoypi chay llawarin nejta Señor Jesuspata juchaypis perdonasqa kasqa. Chanta kay hermano, kay amigo, creenqa chay allin perdonasqa kanqa, chay librasqa kanqa chay infierno, Jesuswan kawsanqa wiñay wiñaypaj. Chanta chay bendición jamonqa janaj pachamanta. Llakikoj kani imaynatachus mana sumajta explicajchu kani. Chanta ñawrispa kay Bibliata ñawrispa explicani, ari Jesús wañun juchaynejta noqapis yachani, pero juchallallanchispuni. Perdonawanchisña chay juchasta ruwasqanchikmanta, chaytawan chaytapis perdonawanchisña, chay juchas ruwanchis chaytapis perdonawanchisña, tukuy juchasmanta. Mana facilpis kanman jinachu chay predicaspa kay evangeliota, chay obranta ruwaspa kay evangeliota chay Kim Chon nisqapi tarinakorqani uj hermanawan, chay Kim Ki-young nisqawan, pay wawan ancianojta chay iglesia Pong nisqa, chay universidad de enfermeriapi chay Chunnan nisqapi, pay chay uj encargado jap'iqasqa salvacionta chay internadopi chay iglesia Chunnan nisqapi chayman jamorqa chay joven nisqa noqata niwarqa pay wawan kasqanta chay iglesia chay Pongnon nisqapi. Kay hermano kunan kay iglesia presbiterianapi kay anciano kapun uj potestad nisqa. Pay invitado karqa uj campañaman, paykuna permiso qorayku. Chanta chay pastor 60 watasniyoj karqa, saludarqa, imaynalla, ocupasqa kashani noqa llojsinay tiyan. Kay campaña ukhu kajtin mana kutimorqachu. Chay día noqa campañata ruwaspa karqani. Kay miembros tukuypis chay ancianonejtapis paykuna jap'iqarqanku kay perdón de pecados nisqata. Kay Qowarqa jatun yachachiyta noqaman, allin kusa karqa noqapaj, allin yanapa karqa noqapaj. Chanta sapa kutipis qhenchun nisqamantapacha rispa karqani uj kutita tantanakuspa hermanoswan chay comunión ruwaspa, estudio bíblico ruwaspa, iskay killa, kinsa killa, tawa killata chay sientespa karqayku chaymanta chay juchanchismanta llimphuchasqa kananku chay jap'eqaspa paykuna kusisqa karqanku, pero leynejta watasqa kaspa uj runa uyarin chay leynejta chayqa arí chay runa juchay perdonasqa kan chay kunan watasqa jina kasharqanku chayman chanta imatataj ruwanay tiyan nispa piensaspa karqani chay Quimchaw nisqapi chay llajtapi noqa ruwanay tiyan ministrosta ruwanay tiyan oqharinay tiyan fetawan churanay tiyan Señor noqaman rikhuchispa kawarqa sonqoyman chay estudio ruwanaypaj chay escuela misionera nisqata. Imaynatataj noqa ruwasaj misionerawan noqa chanta chay wata chay 1971 chaypi Unsu nisqa nacikusqa, Unsu nisqa chay waway chantarí chay cumpleañosnin karqa noqayku riporqayku Daegu llajtaman chay escuela misionerota ruwanaykupaj chay 1974piri nacikuspa karqa Yungu chay 1976 nisqapi chay chay Daegu nisqapi qallarerqayku chay escuela misionerata chay ratopi iskay warmis kinsa qharis juch'uy iglesia karqa chanta tantarqayku hermanos chanta nerqayku escuela misionerata ruwasunchis nispa chanta paykuna mancharikorqanku imaytaj chay ministrota formasunchis chay salón de culto puñonqanku maypitaj puñonqanku imatataj mikhonqanku mikhunata pastor qampis yarqhaymanta maypas pasanki ari noqa yarqhayta pasarqanipis chanta tantanakuspa estudianteswan predicaspa kay evangeliota allin cosa imataj karqa chay barriopi kaporqa uj warmi wawa empleada kasqa uj chay uj empresario chay uj paykuna ruwaj kanku autos chay empleado jamuspa karqa seminarioman yaykorqa noqa nerqani uj día predicanapaj pay as noqaman qayllaykamuwaspa niwarqa noqa yachani noqa paykuna yachanku empleada kasqayta chayrayku ni pipis uyariwankuchu chanta uj horata payta parlapayarqani Bibliata kicharispa chanta cambiaspa qhawaynin paypata chanta uj horatawan predicaspa karqa chanta pay mana jamorqachu cenamanpis allin tarde chamorqa chanta kasqa salvakojkuna kay hermana predicarqa allin sumajta chay iglesia Fusanpi noqata munarqa rinaypaj chay iglesia Fusan nisqapi chaypi chay iglesiapi chay situación chay sumaj sacota rantispa chanta predikamorqa sumajta pay kusisqa kutimorqa chanta predicarqa chanta uj día manaña karqachu chanta cuenta qokorqayku imatataj pay munakusqa uj munakuynita chanta pay ripusqa kunankama pay chaypaj noqa tarinakuni paywan paypata tiyapun uj hermanan uj sullk'a hermanon uj chanta kinsa kanku paypata kinsa wawan kasqa chay pay chay kinsa wawallata qhawan noqa nerqani hermana encargay kay wawasta papasunman. Chay casarakuchun pillawan chanta kawsaspa manastawan noqa mana noqa atarqanichu Seulman apamuyta. Chanta chay hermana chay predicanman karqa tukuy kawsayninpi chay allin askha cosasta gananman karqa, pero tentacionnin kapuwarqa chayrayku. Chanta karqa chay runas kay mundo ukhupi chay obran evangelio nejta imataj aswan importante kay punto principal kay tukuymanta imataj Jesucristo Señor Jesús tiyapun uj jatun munakuy noqanchisman chay futuroykichis qankunajta noqa ajinata ruwasaj, ajinata ruwasaj noqa reconocesqa kasaj, ama ajinata piensaychischu. Chay fe creenaykichiswan Jesuswan Jesusman chay askha millones imasllatapis planificaychis chay futuro chay qhawayniykichisman jina, pero Señor Jesús wakichispa kanqa, entiendenkichischu? Jesús manachu qhawariy atinqa cuerpoykichista qankunajta, Jesús manachu qonqa chay mikhunaykichispaj, chay kinsa mikhunasta manachu qonqa qankunaman chay evangelio nejta, chay kawsananchispaj chay evangelio nejta. Chanta noqa rejtiy chay waj llajtasman kusisqa kani. Presidentespis salvacionta jap'inku. Chay noqa rejtiy paykuna allin kusisqa sientekunku Malawi nisqaman Keniaman rispa allin sumaq paykuna sumaq kusikunku. Chay ñawpaj año nuevo chay veranopi rerqayku Africaman. Chanta ripunayku karqa avionpi. Chay misionero Kim Jong-un nisqan ruwaspa karqa uj edificiota noqa narqani pelotata waja rayk'unaña. Risunmanchu uj ratito Keniaman? Arí, arí niwarqa pay. Wichararqayku avionman chanta rispa parlararqayku chanta chay presidentewan Keniamanta tarinakuspa karqayku. Kay presidente karqa pastor ñawpajpi noqa tarinakorqani ñawpajpi noqa predicarqani chanta salvacionta jap'ispa karqa. Chay uj unaymanta parlarqayku. Chanta chay primera dama nisqa chay suyasawarqa tarinakunaypaj noqani imaraykutaj pay suyasawarqa chay qhepan jamojtiy tarinakunaykupaj nerqani. Paykuna chay salvacionta jap'isqankumanta allin sumaq imata noqanchis rikhunchis chay sonqonta Jesuspata chay allin sumaq. Chay presidente kaspapis kay presidente allin sumaq karqa chanta casi kusikuytawan casi waqarqapis chanta parlarqayku chanta chay primera dama noqata suyasawarqa qhepapi pay llakisqa kasharqa imaraykuchus noqawan tarinakunapaj chanta qhepapi tarinakusan nerqani. Uyarejkuna imataj aswan importante kay kawsaypi kay noqanchis nejta ruwakojtin colegioman rejtinchis chay ima carreratapis elegинchis chay colegiopi chay elegинchis trabajopipis chay wakin puntospi tiyan wakichisqa Jesús preparan noqanchispaj. Imatataj wakichin? Chay warmi adulteriota ruwan chay ni noqapis condenaykichu. Riy amaña juchalliychu. Mana juchata ruwanaykupaj Jesús ajinataña kamachisqa. Ñawpajta juchallejtiy arí adulteraytapis munaj, pero Jesús nin manaña ruwanayta. Imatataj ruwasaj? Dios tata guiawanqa mana ruwanaypaj. Señor ajinata señoreaspa kan chay tukuy chay kawsayninchispi kay kawsayniykichispipis qankunapi mana aswan importantechu chay imataj chay voluntadnin Jesuspata. Jesucristo Wakicharqa dedonwan qelqaspa karqa jallp'a patapi. Allin sumaj noqa kani, a ver, imaynatataj noqa qelqasaj, a ver noqa salvasaj kay runata nispachu? Mana, noqanchisman uj mosoj kawsayta qonawanchispaj jamorqa. Chayrayku tukuy Jesús qelqasqan uj sumaj mosoj kawsayta qosqa kay warmiman. Chanta kay warmi kutirispa, Señor Jesús, allinta agradeceyki. Noqa rumiwan ch'anqasqa kanan karqa, umaypis phirisqa kanman karqa, yawar jich'aspa kayman karqa. Chayta noqa mana as munarqanichu, pero Señor, qannejta, qan chanta waj kawsayta qowanki, manaña juchallinanchu karqa. Chanta Jesús waj mosoj kawsayta qon chay ley Dios tataman jina kawsananpaj. Pay chanta kutispa, chanta pay phiñakunmanchu karqa? Mana, pay tal vez uj rumiwan urmanman karqa, mana. Pay allin kusisqachis jina kanman. Noqanchispis adulteranchispis, juchatapis ruwanchis, kikin chay warmi adulterio ruwaj jina kanchis. Kay warmi adulteriota ruwaspa chaynejta chay Señor Jesús niwanchis, ni noqapis condenaykichu. Ama juchalliychu. Uj mosoj kawsay preparaspa noqanchis nejta. Chay cheqanmantapuni tiyapuwanchis kay jaqay, tiyapuwanchis deportista, chay allin pensamientosnin tiyan, ichari? Chanta yuyarispa kay palabranta Jesuspata, amaña juchalliychu. Chayta yuyarispa, chay palabran nejta Jesuspata kawsankichis chay, chay kawsayniykichis ukhupi Jesús ujmantapacha ujmanta kawsan. Riychis pastor Oxopar jina, mana chaytachu niyta munani. Pastor Oxopar jina kajtin mana noqa phiñakusajchu. Noqa gracian nejta, Dios tata nejta agradecesqa kani, tukuy imapas faltawan, pero agradecesqa sientekuni. Chanta watejmanta parlajtiy, chay warmi adulteriota ruwaj mana rescatallarqachu y saqellarqachu, amaña juchalliychu. Uj sumaj kawsayta qospa kawanchis noqanchista. Chay Señor Jesús niwarqanchis noqanchista, mana noqanchis chay noqanchis ch'anqasqa jina wañunanchis karqa, pero icharí qankunapis, aunque manapis chay warmi jinachu, chay warmi jinachu kanchis, chay warmichu kankichis, pero chay warmi jina chay Jesús nejta sumajtapis ruwan, sumaj universidadmanta kaychis, sumajtapis wawas uywaspa. Mana chay ruwaychis ninichu, sino chay Jesús imaynatachá guiasunkichis, tukuy imapipis Dios tata yanapasonqachis. Chay obranta evangeliota ruwaspa, chay mikhunapis tukukuspa kan. Sapa imapipis chay kaspa karqa. Ni chaypis chay Señor kicharispa karqa punkusta, Señor qowaspa karqa mikhunastapis. Kayta Señor noqata ajinata qowan. Qayna Quimchawman rispa karqani. Rispa Quimchawman, retiroman, y chanta tarinakorqani directorwan chay colegio Quimchaw nisqamanta. Payta rinakusqa noqa chay directorwan. Chay Quimchawpi noqayku kawsajtiy chay warmi unqusqa kasharqa, chanta yarqhaypis kaparqayku, chanta manaña kaparqaykuchu mikhunayupaj. Chanta warmiywan rerqayku orfanatorioman, chanta directorwan tarinakuy munani, chanta tarinachiwarqanku directorwan, chanta chay director paywan parlarqayku evangelio nejta. Kaykuna chay huérfanos permita payman paykunaman predicaymanchik pasaychis pasaychis noqa yachachisqaykichis nispa. Chay director qhawarqa patamanta urakama arí nispa ruway nispa. Chanta warmi himnosta yachacherqa Señor munakuwan chaytataj chay wawas takej kanku. Chanta noqataj predicarqani evangeliota. Chay director wasapi kashajtin uyarispa karqa. Chanta chay tarde churaykurqayku uj mesata allin sumaj karqa. Noqanchis allin sumajta kusikuywan kasarayku. Chanta almorzarayku tukuy tarde kasarayku khuska. Chanta mikhuspa chay mikhuyta predicaspa chanta jamporqayku. Chay warmiri mana allintachu purerqa. Chanta maypichá pay kasarqani. Chanta uj chhikan rispa chanta chay khumipi ruwaspa karqayku uj cantata nisqata. Chayman jamorqa uj runa director uj colegiomanta chanta paywan parlasharqani noqa. Imaynatataj noqa rejsin nispa noqa nerqani. Pay niwarqa pay papasuy chay taller nisqapi niwarqa almorzanaypaj chanta rinaypaj chayman tiyan uj restaurante Pulbuque nisqa. Chay comunión parlaspa karqayku chanta agradecesqa sientekorqani Señor Jesús ma qankunaj kawsayniykichischu qankunaj kawsayniykichispi partispa ruwaspa kay tiempota predicaspa kay palabrata chanta qankuna leenkichis chay palabrata k'umuyunkichis Señorman chay despojakunkichis tukuy manchikuymantapis kay warmi adulteriota ruwaj jina. Chanta qankuna kawsay atinkichis chay mundo enteropi predicay atinkichis. Aunque ruway 20 kutitapis. Chanta rispa noqa waj llajtasman wajasawankupis. Chanta rispa Brasilman ñawpaj watapi allin jatun chay iglesia chay sacerdote uj jatun iglesiamanta noqata niwarqa chay coro gracias chay 30 minutospi munayku qan mensajeta qonaykita 20 minutosta. Chanta 20 minutosta mensaje qospa predicaspa karqani pulpitupi chanta juraykuspa karqani. Chanta chay sacerdotewan kaspa chay comunionta kapuwarqa. Chanta chay sacerdote jap'iqasqa salvacionta chay Vaticano nisqa chanta informananpaj. Chay sumaj nispa nisqanku kay ocasionpi kay kutipi febreropi invitallawarqankutaj. Chanta uj 70 pastores jina noqa allin sumaj kusisqa karqani allin kusa karqa. Señor Jesús kawsasan noqanchispa chayraj llank'asan sea presidentepis kachun ministropis kachun mana kay runasllapajchu kapuwanchis chay chayta qonqaspa chay Seulmanta chay noqa tukuytaña qonqaspa predicaspa kay evangeliota Señorpata chay sonqoypi tiyapuwan allin sumaj kusikuy puñuyojtiypis imaraykuchus voluntadninpi Señor Jesuspi kasani. Chay kawsankichis kay evangelio nejta chayqa kaypi noqanchispata tiyapuwanchis uj evento especial. Chay bendito glorioso kanqa. Kayta niwanchis ari kanan tiyan. Kay evangelio predicakunanpaj mana jina sumajtachu ruwakun. Chanta chay salvacionta jap'ejtin chay runa mana ni jayk'aj chayta qonqay atinichu. Noqanejta salvacionta jap'ispa kanku. Sumaj sientekunku kusisqas. Chanta uj 8 millas jina chay campopi. Chanta noqa persiguispa karqani chay Kawsay fe nejta parlaspa karqani. Paykuna nerqanku chay fe kananpaj. Chanta noqa yachachispa karqani, chanta chay hermano Shinjeo nisqa chay paykuna jap'iqasqa karqanku, salvacionta jap'ispa karqanku. Paykuna encargakuspa karqanku yanapaj chay sastrerimanta. Chanta chay 10 horasmantapacha paykuna saqenku. Paykuna lluqsispa chanta paykuna ñawirispa karqanku Bibliata. Paykuna karqanku jóvenes. Ari ñawirispa karqanku chanta kutirimuspa kunankama sumaq cosas preciosasta ruwaspa kan, chayrayku agradecesqa kani. Kay salvación nejta ruwaspa kunan mañaspa chay almaspata chay waj ocasionespi explicaspa imaynatachus juchanchis perdonasqa kasqanta, chay juchanchis nejta uj runa juchanchismanta perdonasqa kasqanta yachan chay mana ni jayk'aj qonqanqachu. Mana comparakunchu imayna sumaq autospichus kawsanku, allin kusisqa kanqanku. Chanta mañaspa kanqanku waj runa nejta noqa salvacionta jap'ispa hermanapis jap'ejtin salvacionta ajinata chay 50 chay hermana Sum nisqapaj mañakuyniy karqa. Chanta pay ñawpajllata wañorqa. Imaraykutaj mana qan willawarqankichu mana kaypichu kasarani. Pay kawsasanman karqa chay pay pachaj watasta as pachaj watasta jina paypata kaporqa wañunanpaj. Allin agradecesqa sientekuni kunan qallarisunchis ichari año nuevo musuq wata kunan parlarisunchis Jesusllamanta mana sutin uqharispachu Señor Jesusta imatachus ruwan noqanejta. Señor Jesús kayta ruwan, Señor Jesús kayta ruwan, kayta ruwan. Chay ministros kaspa chay allin sumaq chay salvacionta jap'inankupaj qankuna jatunmanta ruwaspa kankichis. Chay warmi ruwaspa chay adulterio chay Jesús salvaspa imaynatachus chay salvas aunque manapis Señor Jesús kikinchu. Señor Jesús ujmanta pacha allin sumaq siervos preciosos kachunku chay evangelio transmitinankupaj. Agradeceykichis allintapuni.